Allin hamusqa hermano hermana. Kay samakuy diapi noqanchik uj kusiywan Señorninchikman kicharina tiyan sonqonchikta. Chayrayku devoción matutina kunan día niwanchik primera filapi nispa. Sapa ujninchispis icharí ñawpaqepi kayta munanchik qhawanapaq tukuy imata, mana chayqa wasamantaqa mana allinta rikusunmanchu. Chayrayku apóstol Pablo invitawanchik sapa ujninchikta ñawpaqepi kanapaq qhawanapaq maychus kasan uj acontecimiento nisqata. Imachus chay kanmanri yachanapaq invitayki kicharinata, maychus kasan kay Primera de Tesalonicenses 4, 16 chijllasqa nina jinata. Imaraykuchus Señorpuni hanaq pachamanta jurayk'amonqa, chay pachaqa uyarikonqa uj jatun qhapariy, angelespaj voznin, Diospa cornetanpapi waqarinqa, ima chantá Cristopi creespa wañojkunaqa ñawpaj qhawarimuwanqanku nispa. Arí, pichus ñawpajpi paykunaqa wañorqanku kutirimonqanku icharis, hanaq pachapi Señor Jesucristo kutimojtinku watejmanta rikuspa kasun ichari imaynataqa payqa uj may jatun phuyu yanayajta jamonqa kayman. Astawan qayllitapi kajtinchej noqanchej qhawaspa kasun imaynachus chay yana phuyoqa yurajyanqa, chantapis jatun k'anchayniyoj Señor Jesucristo jamonqa. Maychus qhapareqa kanqa trompetas Señor Jesucristota anunciaspa kanqa. Hermano, hermana, noqanchis chay ñawpaqepi kana tiyan qhawanapaj chayta, porque sapa ujninchis chaypaj sapa día preparakuspa kasanchis. Chayqa aswan lindo tareanchis kay pachapi kasan. Chayrayku noqanchis k'askana tiyan Diosninchikman, ñawirina tiyan qhelqasqanta, mañakuna tiyan chantapis tukuy huchanchista dejana tiyan makisninchikman, makinman Señorpata, chantapis tukuy huchata confesana tiyan. Imaynata yuraj phuyu hina noqanchispi sonqonchikta entregana tiyan ajina yurajta, kawsayninchikta, yuyayninchikta. Señor invitawanchis chay acontecimientota chay qayllapiña kasan, chayta noqanchis sapa día mañakuyta, hinataq qanwan noqawan primera filapi ñawpaqepi kananchik tiyan rikunapaq Señor Jesucristota watejmanta kutimujtin. Chay yachaywan kunan día saqespa kasayki, k'aya watejmanta khuska tinkunakullasuntaj.